Nilip MAC constituency keparlo bangso Tisso arong adung Amoi Kro arong along Nilip Rubber Producer Society asai hem kimi Vosik achiklo niphai 11 arni sai hem kimi ingpupon tanglo. Nilip Rubber Producer Society asai hem kimi kangpu ahut maiphu Harbamon Ingti pen kongchunbang Juren Ingti atum arideng pen sai hem kimi ingpuponlo. Nilip ahavar along ke-ongdung arat atum ke devak asai katiki chihungpik anlo. Non kedamtang anke devak le dota kachojordamji aphan ihin Manja, Diphu ansi chojordam nangkoklo. Laso pen kedam kevang helo pik apotsi non pen ke Nilip ahavar rubber asai katiki arat atum aphan birta kemelo. Mate varsai keme ehem adung along amat kejor adim dolo. Non pen ke kahelo jordam jokplotpo pu jongsi ninghang pulote Nilip Rubber Producer Society asai hem along le jordam pulote kedam kevang motor anam pijokplotji aphan varsai keme evanpilo. Laso Rubber Producer Society asai hem kimi kangpupon amei along aluhi sarpo aman peng pen rat asai klembangphu Borsali Teron, Wellington Phangcho, Pinaram Singnar, kongchunbang Juren Ingti, Roland Ingti, Roelson Ingti atum chetongdun. Ladak rubber aphik namponji, DRC testing, smoke ji lapen RRS 3, 4 si semarponji. Rubber quality pamesenji aphan MRF company atum ahin pensi cheparidenglo. Kejordunji atum anta arnivang le jordam ta enlo. Alang aplang anta namlappo. Bonta kejor anam non amat hithi irui pen Bhomti arni nisi payment piponpo puta pherangke athengno maiphu Harbamon Ingti, kongchunbang Juren Ingti atum klardak pen thanpon. Dak angsong pen ador man nangtum dak ador belek achiselam do. Ador mane nelitum abangke laso nelitum Tripura rate abangsi damji. Lasi Tripura rate ko-an ma ladak. The rat atum dak nangjorlo pulote alanglitum ke rubber phik vatdet pen hem alanglitum acid ta kenangsot avedetpo. Lapen theng ta kenangsot avedetpo. Athe alanglitum arni along ta te nangnelo. Pen rubber tame alanglitum un nangnelo. Apot ladak abang nelitum ta sub charges doji. Athe nelitum ta current abill alam do, staff alam do, acid kenamji alam do. Lasi sub charges doji tame rat atum dak vang pute alanglitum ale longponji pusi nelitum mathapon. Ale pipon unji nanglitum. To aphrangsi nanglitum pherangke abitung dak nangkongri apot aphrangsi nanglitum kechoro pen kardom pajirlo. Pini nelitum ladak la isi Nilip Rubber Producer Society inauguration abang 1 tarik, June 1 tarik si centrally inauguration along nerkep adim. Bonsitame la Nilip pen Samson Ingti Kathar, KTV News.